Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Yogi. Saat ini kita akan unboxing Spigarelli DMS. Ini spesial dibuat untuk barebow. Jadi kira-kira penampakannya seperti ini. Boxnya seperti ini. Oke. Kebetulan saya suka sekali dengan DMS ini karena waktu itu melihat final Lancaster Classic tahun 2017 itu dipakai sama Scott Bills. Kebetulan warna itu silver. Saya suka sekali. Jadi jadi kira-kira begini penampakannya. Di dalamnya itu ada manual. Ini manualnya. Ini produk-produk lain dari produk Spigarelli. Jadi kurang lebih seperti ini si manualnya. Bagaimana cara memasang limbs, memasang string, lalu bagaimana adjust untuk adjustment limbsnya, draw weight-nya. Di sini juga ada suggestion brace height-nya. Tilernya ya. Ini dan ini nih garansinya. Datang juga bersama ini kunci L. Dan kurang lebih itu isinya. Dan saya suka banget ini Spigarelli ini datang dengan dengan bungkus yang eksklusif. Seperti ini penampakannya. Kita coba buka webnya dulu. Kebetulan ini warna kesukaan saya, warna silver. Wow, kece ya. Seperti ini. Jadi bentuknya ini sangat futuristik ya. Wah,
Oke, kurang lebih seperti ini penampakannya. Ada bekas sedikit lem. Nah, kita lihat. Jadi ini nanti buat pemberatnya ya. Tempat pemberatnya di sini, bisa di sini, di sini. Nah, ini kita punya slotnya itu ILF ini ya. Oke. Terus sebenarnya Barebow itu sendiri adalah menurut definisi dari WA, World Archery, itu adalah busurnya itu busur recurve, dimana tidak menggunakan alat pembantu seperti stabilizer atau sight atau visir seperti itu ya. Jadi namun karena di sana disebut adalah recurve, Vita recurve, jadi di sini sepertinya si DMS ini, Spigarelli ini menyediakan tempat untuk sini kita bisa taruh visir ya, sepertinya. Iya. Visir, di sini dia ada clicker. Jadi mungkin kapan-kapan kita turun kelas recurve pakai Spigarelli ini, kayaknya seru juga. Oke. Hal yang saya suka dari produk ini, di sini kita lihat handle-nya itu udah kayu, dan buat saya stoknya aja sudah nyaman buat saya ya, udah fit. Tapi nanti kita coba tes untuk di lapangan. Oke. Jadi ini sekilas tentang Spigarelli. Ada bekas rem. Nanti kita coba di lapangan ya, gimana feel-nya, rasanya ya. Oh, ini dia udah datang dengan error sendiri ya. Oke, sekarang kita sudah di archery range. Nah, kita akan coba untuk setup speakernya. Oke. Jadi penampakannya seperti ini. Oke ya. Oke, baiklah. Jadi setupnya untuk punya saya seperti ini ya. Untuk risernya saya memakai limbs dari Velator. Kita lihat pakai weight ini kurang lebih 300 gram. Kita pakai plunger. Oke ya, nanti kita coba untuk shoot. Di next video saya akan coba bikin
tutorial bagaimana cara string walking menggunakan ini. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.